Dinalusan dagitoy a residente ti monumento dagiti biktima ti abortion iti Bacara, Ilocos Norte. Tinasao ang monumento ket masarakan iti sikigan ti St. Andrew Church. Makita ti monumento ti fetus ket adda pay lapidana. Kuna dagitoy a paradalos, inrapindan a dinalusan daytoy tapno makita ken mabisita dagiti mapmapan iti simbaan. Mayat mo sir kanayo mga daldalusan dito yan ti abay da dito nagyanan da sir. Inkararagan da payan dagitoy kas panaglagip iti fiesta dagiti minatay. Iramdaman mga dalsan dito kasla pitos lang Monumento da. monumento da. Para iti Balitang Ilocos Online, Joan Agustin.